räägime ülikooli sisseastumisest. Esimene asi, mida mina isiklikult soovitaks kellelegi, kes praegu otsustab, kuhu ülikooli tulla, on see, et mõelda seda, mis sulle tegelikult meeldib teha. Sellepärast, et üks väga tark naine ütles mulle, Keldi Juhustari, kellega me olime Akapella grupis koos, et see, kes on oma ala tegelik spetsialist, talle makstakse alati hästi. Ja kuigi need palgasummad kindlasti varieeruvad inseneri ja filmitegija palgal, siis printsiip arvan on igas alas sama. Ja kuidas sa saad siis oma ala spetsialistiks, sa valid midagi, mis tegelikult kõnetab sind, nagu on sinu hinges. ma ei saa kuidagi seda paremini seletada. Minul oli põhikoolis üks klassiõde, kes teadis kuuendasklassis saadik, et tema tahab laevakapteniks saada. Ja kõik Instagrami storytel praegu ongi sellest, kuidas ta on laeval ja treenib ja ma usun täielikult, et ta saab laevakapteniks. Tšau, Elisabeth! Aga kõikidel inimestel ei ole sellist värkselgest laevast momenti. Minul spetsiifiliselt mina õppisin enne BFM-i näitlemist, kus ma sain laulda ja tantsida ja näidelda terve päev. Mulle väga meeldis see kõik. Siis ma tundsin, et see ei ole minu jaoks õige. Mul on vaja pikaajalise karjääri jaoks midagi natukene enamat. Et just loomingulises mõttes, et see, kui ma saan enda loomingulist visiooni juhtida, see on minu jaoks see, mida ma ootan filmitegemiselt ja mida ma filmitegemiselt saan. Enne seda, kui ma ei oleks näitlemist süvalt õppinud, ei oleks ma kunagi teada saanud seda filmitegemise asja. Ma võtsin ühe valikaine, filmiduse ühe valikainena keskkoolis. Rohkem mul filmindusega väga nagu tegemist ei ole olnud. Ma käisin mingist laagris vahepeal, aga siit minu järgmine point. Kui sa ei tea täpselt, mis sind kõnetab niimoodi, et sa oled valmis selle jaoks väga nagu kõvasti tööd tegema, siis mõtle selle peale, milles sa hea oled. Noh, vähemalt selleks esimeseks õppeks, esimeseks mõtteaineks. Kui sa teed päevast päeva midagi ja sulle väga meeldib see, siis sa ei saa väga palju nagu metsa keerata sellega, kui sa lähed seda õppima, eks ju. Kolmas point. Kui sa oled juba teinud otsuse tulla ülikooli, siis ükskõik, mis asja sa hakkad siin tegema, valmistu selleks, et ma annan sellele ainele 110%. Minul on tunde, mis mulle väga ei meeldi. Aga ma ei näe, miks ma panustan oma aega ülikoolis käimisele, kui ma ei võta sellest täielikult viimast. Ja ma arvan, et see mindset nii öelda, et kui ma tulen ülikooli, siis ma ei tule nagu mängima, vaid ma tulen nagu kraadi saama, ma tulen saama cum laude, et ma nagu tulen ja saan toetust iga semester, sellepärast, et minu keskmine hinna on mingis 60. Kõige kõrgem terves ülikoolis. Ma kirjutsin praegu Toris Pihole, PR osakonnast, kes on põhimõtteliselt YouTube'i boss, minu YouTube'i boss. Ja tema kirjutas, et nagu nõuandaks teile, tee teadlik valik. Enne vaata õppekava läbi ja tutvu karjääri võimalustega. Väga hea point. Puusalt tulistada oma õppekava valikul vast ei ole kõige parem idee. Ma loodan, et minu mõtted aitavad natukene teil seda valikut teha. Ma olen Instagramis Vivian Films, Te võite mulle nagu kirjutada, kui te Ave Meedias näiteks tahate mingisugust muud infot saada. Samuti Tallinna Ülikoolil on Facebook ja Instagram. Mõlemad on väga aktiivselt praegu, sest et praegu on sisseastumiste hooaeg. Suur aitäh vaatamast!